Wama umvi, haguruka, mbuze haguruka gukubita. Nkubitira ikindagi. Ntubona ibyo uriko uronona? Ntabyo ubona? Urashaka kuza kunyiba ibijumbu vy'iwanje jewe? Ibijumbu vya papa ni ivy'iwawe. Ni ivya papa wawe? Je nzi ko ari vya papa. Tugende kwa so, tugende, nyarutse. Ugiye gutora ibiki? Nyereka muhira ni hehe? Oji. Karibu. Ivyo ubona, wowe uri umubanyi, ni umubanyi w'iwanje jewe, kandi bavuga yuko umubanyi ari uwo muryango. Uno munsi abana banje bariko banywa amazi, abiwabo bariko baranyiba ibijumbu. Urumva, abana b'iwanje birirwa inzara, bakarara inzara, ibijumbu vyanje ntibirera, ntibirera. Nombarira aha, uno munsi ruca abagabo, mana sinzi. We ko narose uja kw'ishuri, waciye uza kwiba ibijumbu vy'abandi kubera iki? Eh? Vyaheze. Nk'ibi urabona nk'iki, none ibijumbu wabikuye he kugira ngo uje mu murima w'uwo muvyeyi ukaza kwirwa wirwa urantesha urubwa ukamega sinsuma? Eh? Irya mbere si irya kabiri basanga ibijumbu vyanje vyaheze. None si vya papa. Wa musi papa vya bijumbu agiye gusoroma, si vyo naje ndagiye gusoroma kuba wa murima. Uvuze? Subiramo kwanza ndumve neza. Urumva rero, umwana na se musiga muja gusoma mu murima w'iwanje, jewe ndirirwa nakokora nza kurimako. Ah, ah. Ruca abagabo. Ariko ibijumbu vyandi ukaza gusura kuza konona umurima w'abandi utarera, we warambonye jewe ndiko aho nari mpagaze ndiko ndihagarika, wabonye ndiko ndasurama ibijumbu? Ivyo wabonye Sukuvuge. ni Wari kurihagarika nivyo, umwana ntabesha, ntabesha nivyo. Oya, umwana yononye niwe yononye, si jewe. None jewe wamfashe, jewe wamfashe. Mwana, wowe uri sura kandi uko Uravyumva? wabivuze biguma uko nyene. Umwana nahanwe, umva wama ubu ngandicenda Oya. guhana. Numureke, numureke. Umwana arungisa Ubwo kw'ishuri. mumuhane wowe, nani ndaguhana wewe? Jewe Wowe nani ndaza nakoze iki? kuguhana? Nakoze iki? Si wowe mimi usaba bimari. Aho uno munsi ntaco umukora, reka nicare hasi. Uno munsi uca abagabo. Oya, Ibiki none ko mbona uruyogoyogo rurenze mufazi amahoro menshi kwanza? Yambu yawe. Ni ibiki ko numva uruyogoyogo waturengeje mufazi hari? Muri uru rugo nta mahoro ahari uno munsi. Jewe umubanyi. Yego, ndakuzi cyane. Uno munsi umwana na se basigaye baza kunyiba ibijumbu vy'iwanje bitarera. Jewe ngaho uno munsi kazi umushitsi yamushinga barampa. Musigaye mufatanya we n'umuhungu wawe kuja Reka sha, reka. Ankora bigitemba amata. Umviriza sha, umwana murungitse kw'ishuri, sinzi ko yagiye kuza kwiba, ariko urumva we wariko aranyagiriza ngo nagiye kuza kumwiba. Umwana Ariko yamuvyeyi, umwana yabonye aho se we yagiye. Urumva, se we yagiye kwiba ibijumbu, yarihaye ngira asigara umurima wiwiwe n'umuhungu, ati harya papa yamara agera gutora ngira ko makuru umujaba sinabizi, nyuma yari inzara yari kuza kunsaba. Yarabihonyeje. Ni ukuri kw'Imana, abagabo simba. Oya, nta kundi. Umviriza, umviriza muvyeyi, no kuri naho wovuga gute byabaye, turababaye. Nibaze yuko uno musi Oya, nambabarire, nambabarire, nambabarire ko umwana agenda muhana aravyanga. Bangira gato. Yego. Urabyumva umuvyeyi, ishavu ry'umuvyeyi yirirwa n'indara, kandi umuvyeyi ntiyica. Nabonye natwe abantu arabizi. Uyu ubu angana n'abana biwawe, nimba mutama nawe yabikoze ibyo, oh, nawe nyine arabona yuko akuze. Kubw'ibyo rero mwubake urukundo, umuhari mugabo. Mutama wanje, ico ndagusaba ni iki kimwe: impanuro kwanza imbere y'ukuhishuka, shikiriza kwanza umwana wiwawe. Ubu urabona abantu dusigaye duhangwashana agasuka, tuko turarima, turaba yuko ari co two. Umwana sinamutumye. Ariko co Sinamutumye. Muvyeyi, gira umutima w'imbabazi. Oya, Ikintu cyo ndiko natubabarire, ndagusaba natubabarire. co kuko aka n'akamaramaza, nshuti yanjye, aka n'akamaramaza. Niba Ehera babasha ntibari bwana duga, ehera yo barasha muga nta kibazo. Ubwo rero ishavu ry'iwawe rituze, umubanyi w'iwawe nta kibazo. Umwana nawe mutama, icare ku mwana wawe umuhe impanuro. Abantu tujya turushe. Oya, ngira bamubibona nawe. Natubabarire, natubabarire, ntibizosubira. Nimuce muba nk'uko namwe muri bikoko bitumarira ibitungwa byacu n'ibiki. Yamushingana. Urakoze, ni ukuri je ndakubabariye. Yewe, urakoze. Ndakugiriye imbabazi. Urakoze, urakoze, urakoze. Mugabo ntuzusubire. Oya, ibi ntibizosubira, ntibizosubira. Kabiri karazigwa. Ntibizosubira. Je nkazosubira Reka. kumufatira mu murima w'iwanje, Emwe. uzondiha umurima wanje wose. Basi, ndavyumva neza. Ndakubabariye nk'umuvyeyi Yego, kandi ndakomye amashyi. nkakongera nkakubabarira nk'umubanyi. Ndakomye amashyi. Urakoze, urakoze. Uragize neza, Imana ikuhezagire. Yego. Sawa rero, je Nta kibazo, kurondera nta utwo abana birigwa. Yego, sha nshuti Eh, yawe. musigare. Sawa, n'agahinda. Urakagira Urakoze umutima cyane. nk'uyo. Okay. Ugire umutima kibanyi. Sawa. Yego, sha nshuti yanje. Uravyumva? Erega abantu bose dusigaye twaramaze gushobora. Rabe rero, nta ibintu bizosubira. Uranyumva mutama? Eh? Baca umugani mu Kirundi bati: "Wiba uhetse, ukiza uri mu bitugu." Nivyo kweri, nivyo. We, aho rero uhuye n'umugiraneza. Ubwo rero nanje nagasaga. Sawa, urakoze. Ariko nja kuraba twa tugori twanje Urakoze hariya. cyane, iyo ntakubona. Iyo nta Ubona kibazo. yava ngaha. Gira amahoro. Ahubwo sinzoza, ahubwo reka ndaguherekeze. Yego, niwubahwe. Erega nibara umutama ntatumva. Reka, reka, ahubwo Ukagwiza ubusa. n'ibibazo, n'ibibazo. Nibara.